Nyob zoo na, nyob zoo tsaus ntuj na yom. Nyob zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yom. Ntawm no kuv yog Ooj Thoj na, hmo no kuv rov qab los tham txog tshuaj kho tus mob kis li vas thiab tus mob kas cees, xws li tias peb cov niam tsev yog tias leej twg fab nruab hlis thiab xws li tias peb cov txawm tus hlob tus yau tus kwv los yog tias tus tij na yom, thiab los yog tias tus niam tus txiv na yom, xws li tias nws muaj muaj nws mob pob zeb rau hauv raum los yog tias nws mob mob txeeb zis uas dim tsis tau zis na yom. Hmo no kuv rov qab los tham dua lawm thiab na yom. Thiab nws tseem muaj ib co niam los yog tias ib co txiv los yog tias peb cov kwv tij na yom, cov kwv los yog tias cov tij na yom, lawv tau los nug kuv hais tias ua cas lawv mus saib tsis tau niam Kws Phab lub Facebook thiab lawv sau tsis tau ntawv rau nws no na yom. Ces hmo no kuv rov qab los tham txog cov tshuaj no dua thiab kom nej paub tshaj qhov no ntxiv na yom. Yog tias leej twg xav tau tshuaj haus, niam Kws Phab cov tshuaj coj los haus na yom, ces yuav tau ua, kuv yuav qhia los ntawm kuv lub siab dawb paug lawm tias yog leej twg tuaj txog kuv tsev los yog hais tias leej twg uas nws muaj tus mob ntawd tiag na yom, nws nyob deb ces kuv tsis hais, tab sis yog nws tuaj txog kuv tsev lawm ces kuv yuav tau muab los yog tias muab ib qho rau nws haus sim thaum uas saib nws tus mob puas zoo tiag na yom, thiab nws puas ntseeg siab tias zoo tiag li ntawd thiab na yom. Cov tshuaj no tsis yog tias kuv tsis tau kho lwm tus, kuv yeej kho tau coob coob tus zoo lawm thiab na. Tsis yog tias kho tus sab nraud xwb, twb kho cov hauv tsev zoo lawm thiab na yom. Thiab ib qho tsuas ntxiv yom, ntawm no kuv yog Ooj Thoj ces yog tias leej twg xav saib luag nkauj Hmoob da dej los yog tias luag nkauj Hmoob tham lus los yog tias luag nkauj Hmoob mus ncig ua si ces rau rau siab rau Ooj Thoj tshooj YouTube na yom. Ib pliag mas los tham tshuaj nej mloog na yom. Kuv tso nej saib niam Kws Phab lub uas Facebook hais tias zoo li cas no na, saib nej puas pom thiab yom. Ntshe dawb dhau lawm nej tsis pom pob. Dawb dhau lawm yom. Ib pliag kuv mam tham txog tus mob kas cees rau nej mloog los yog tias tus mob kas li vas rau nej mloog na yom, hais tias kuv muaj tus tshuaj los kho tus mob kis li vas no na yom. Ces tsis pom li yom. Niam Kws Phab lub Facebook ces zoo li no na yom. Hmo no nws tsis pom tus duab li na. Tag ntawd los zoo nkaus nws pom tsis tshua tseeb li thiab yom. Nws pom tsis tshua tseeb thiab na, nws yeej pom tsis tseeb li. Yog tias leej twg xav ua tau niam Kws Phab cov tshuaj no ces sau ntawv rau niam Kws Phab na yom. Niam Kws Phab lub Facebook ces nws yeej sau tias niam Kws Phab no na yom. Thaum nej mus nkag mus txog ces nws yog tus duab poj niam na yom, tus duab poj niam tso plaub hau hnav tsho dub na yom. Yog tias leej twg xav tau niam Kws Phab cov tshuaj uas mob kis li vas los yog tias cov tshuaj mob, cov tshuaj fab nruab hlis na yom, peb cov niam tsev uas yug yug me nyuam los yog tias kaus kaus me nyuam es fab nruab hlis lawm ntev ntev na yom, muaj mob taub hau txias los yog tias xws li tias koj ua yeeg los yog tias koj ua feeb tsis, koj tus kheej tsis tshua meej los yog tias mob mob koj ob zaj pob muag no na yom, mob mob koj ob zaj pob muag no na yom, ces koj los siv niam kwm phab cov tshuaj fab nruab hlis no ces nws kuj zoo heev thiab na yom. Tsis yog hais tias kuv tsis tau siv na yom, kuv tau siv dhau lawm thiab na. Rau qhov tias thaum uas kuv li ntawd ces kuv yeej siv cov tshuaj no tag li tag li thiab na yom. Ho hais txog ntawm tus tshuaj kho mob kis li vas na yom. Hais txog nqe tus tshuaj kho mob kis li vas yom, nws muaj ib co kwv tij los yog tias ib co niam ib co txiv na yom, lawv tau nug tias lawv sau ntawv tsis tau rau niam kwm phab lub Facebook no na yom, tab sis hmo no kuv twb muab nej saib tab sis mas nws pom tsis tshua tseeb thiab yom, nws pom tsis tseeb na. Zoo li uas tsaus ntuj ces nws pom tsis tseeb ces tej hnub kuv mam li kho dua thiab yom, kom nej pom tseeb tshaj qhov no na. Ho hais txog ntawm tus tshuaj uas chua chua leeg, tus tshuaj mob kis li vas na yom, lawv hais tias lawv ib co nug tias mob kis li vas ces mob li cas no yom. Tab sis yog hais tias kuv qhia kiag nej hais tias yog hais tias koj mob kis li vas ces yog koj tus kheej mob ces koj thiaj paub xwb na yom. Yog luag lwm leej lwm tus mob ces lawv kuj tsis paub thiab yom. Thiab txawm hais tias yog nej tau tus kab mob no nws yog ib tug kab mob uas hnyav heev thiab na yom, nws tsis yog ib tug kab mob siv kiag li na yom. Tus kab mob no nws yog ib tug kab mob uas txaus ntshai heev yom, thiab nws yog ib tug kab mob kis ntawm kev luag nkauj luag nraug na. Txawm peb cov niam tsev los yog tias peb cov ntxhais los yog tias peb cov tub thiab peb cov tij laug yog tias cov kwv na yom, los yog tias cov niam cov txiv sawv daws na yom, tus kab mob no nws yog tus kab mob uas phem heev rau yus thiab na yom. Tus kab mob kis li vas no ces nws yog tus kab mob uas xws li hais tias ntawm koj tus kheej na yom, koj hnov nqe ib ces xws li tias chua chua leeg na yom, nqe ob ces nws zoo li lawv lawv nqaij yam li tej nqaij nyuj nqaij twm los yog tias nqaij nyuj nqaij twm uas lawv muab tua tau nws laim laim ntawd na yom. Ho nqe peb ces nws zoo li hais tias mob qaib nkag no na yom, mob qaib nkag thiab uas chua chua leeg, chua chua yus cov leeg no na, chua chua yus cov leeg los xws li tias ib yam li uas koj noj khoom phiv ces koj yuav tsis zoo nyob na yom. Koj tsis zoo nyob thiab xws li tias koj noj uas tej yam nws tsis haum los yog hais tias koj noj tej yam uas nws tsis haum thiab los yog tias koj da dej txias nws tsis haum na yom, ces nws yuav ua rau koj nyob tsis taus na yom. Nws yuav muaj qhov chua chua leeg los yog tias laim laim nqaij thiab los yog tias qhov nkag nkag xws li tias mob qaib nkag nkag na yom. Thiab nws ua rau koj kub kub plab, txhawm txhawm chim koj tej hauv siab los yog tias mob mob koj tej ib ce na yom. Ho yog tias leej twg tau tus mob ntawd ces nws kuj xws li tias ib yam li uas nws tseem muaj ib nqe tias kub kub koj chaw mos los yog tias txob txob koj qhov chaw mos koj tsis zoo nyob na yom. Tus kab mob kis vas no ces nws muaj li no xwb yom, nws muaj cov chua chua leeg laim laim nqaij los yog tias kub kub qab xib tes qab xib taws thiab xws li tias txhawm chim rau koj ib ce los yog tias xws li mob qaib nkag nkag thiab koj noj khoom phiv ces nws ua tuaj xwb na yom. Ho hais txog ntawm tus tshuaj txiv neej na yom, nws yog tus tshuaj txiv neej, nws tsis yog tias txiv neej thiaj siv tau xwb yom, peb cov poj niam los yeej siv laib ib yam nkaus thiab na yom. Peb txhua txhua tus niam tsev yog tias xws li tias nws ua, nws coj khaub ncaws tsis zoo thiab xws li tias nws nrog tsis tau nws tus txiv tsev na yom. Cov txiv tsev los yeej ib yam nkaus thiab na. Yog tias leej twg xav tau tus tshuaj no ces sau ntawv rau niam Kwm Phab na yom. Tsis nkawd sav hwj zoo nkauj thiab. Hmo no ces los tham li no xwb na, los tham li no xwb ces lwm hmo mam rov sib ntsib dua na yom. Yog tias leej twg xav pom nkauj Hmoob toj siab da dej los yog tias leej twg xav pom nkauj Hmoob tham lus thiab mus ua si rau rau no ces rau rau siab rau kuv tshooj YouTube Ooj Thoj na yom. Yog leej twg xav pom luag nkauj zoo tshaj no ces rau rau siab raws na. Tham li no xwb na.